Мӕнӕ вообще нӕ фӕндыдис ӕмӕ МВД дӕр амыдой. Мӕнӕ криминогенная обстановка. Шы ситуация нами республика мидӕг, то есть нӕ адӕм, нӕ общество тӕрсын райдыдтой. Тӕрсын райдыдтой. Мӕ ахӕм уавӕры никуы нӕ уыдыстӕм. Ӕмӕ цалынмӕ мӕнӕ шыдӕр рӕстӕгмӕ ршыди, нӕ, цалынмӕ ну, цалынмӕ мӕнӕ йӕхимӕ бавнӕлдтой, уӕдмӕ джы реакциятӕ не ршыдис, ӕмбарыс ӕй? Мӕн афтӕ у. Мӕ уый тыххӕй мӕм кӕсы афтӕ, что алцӕмӕн дӕр йӕхи бынат, алцы ситуаци дӕр хъуамӕ афоныл хъуамӕ реакция хъуамӕ рцӕуа. Ӕндӕр афоныл куы нӕ среагировать кӕны, уӕд стӕй сырӕзын байдау стырдӕр проблемӕмӕ. Уый мӕ мӕнӕ зонӕм, кӕйдӕрты рчохстой, куыддӕртӕ сарӕзтой, фӕлӕ независимо от этого нӕ проблема ноджы фылдӕрӕй кӕны. Министрмӕ сӕмӕ хъуыдис ӕмӕ мыдаид. Ас операци куы арӕзтой, уӕд сӕхи хсӕн структурӕ мидӕг ӕрцыдис стыр конфликт. Стыр конфликт. Мӕ фӕндыди просто бафӕрсын министры, дӕ подчиненныйтӕ кӕрӕдзимӕ къухтӕ куы сисой, кӕрӕдзи куы сунижон кӕной дӕ личный составы раз, уӕд уый шы министр, шы министр, уый чи мын бамбарын кӕнӕд. Дӕ подчиненныйтӕ кӕрӕдзи куы нӕ мбарой, дӕ структурӕтӕ кӕрӕдзи куы нӕ мбарой, уӕд уымӕн сӕ министр исчи мын бамбарын кӕнӕд. Или афтӕ, ӕддӕмӕ нӕ рой хъӕримӕ, афтӕ афтӕ ӕнхъӕлын, что ничи ничи нӕ зоны. Сӕ тыххӕй зӕгъын, мӕ замминистры ахӕм бынаты сӕвӕрдтой кӕцыдӕр подразделение ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн уый зӕгъинаг дӕр нӕ. Саккаевы, Саккаевы. Да какая разница, йӕхи подразделение Сунижат кодта, сунижат ӕй кодта. Какая разница? Суни, ай тыххӕй мӕ фӕндыд, сӕ мӕ зой. Мӕ уӕд бафӕрсдзыстӕм. Мӕ мӕ тыххӕй фӕндыди, хъуыддаг дӕр и мидӕг ис. Мӕ уый алчидӕр зон абон горӕты. Просто там они широкостись. То, что я вот рассказал, конкретно то, что руку подняли, или его просто даже унизили данного заместителя министра внутренних дел. Такого не должно быть, потому что есть субординация в каждой сфере. Я вам говорю, что такая правда, вы можете проверить. Вы можете проверить, мӕнӕ прокуратура артаумисмӕ, Қома зону ма магаска, такато завжди мана до. Будем. Не зону, шуди фала фактически замминистра кӕс унижать кодтой нӕхъӕн личный составы раз. Уый ӕршыдис. Мастӕй, я не знаю, это было совпадение, я не знаю, фӕлӕ сыстадимӕ ашыди фалӕмӕ. Ну, имеется в виду отпуск ашыдили, я не знаю, фӕлӕ хъуыддаг мидӕг исмӕ. Эттиана, мидӕгӕн нохӕм проблемотӕ кона структуроты хсӕн, уӕд эттието шхъумӕ саразӕн. Шхъумӕ саразӕн, криминалӕн, мӕнӕ ашы преступность, шхъумӕ саразӕн. Кӕрӕдзинӕ нӕхи хсӕн ушымбаргӕзинад куы нӕ структура нӕхи мидӕг непосредственно кӕмӕ касаться кӕнын, чашы шоутӕ, уыдон сӕхи куы нӕ мбарой, уӕд шхъумӕ саразой. Нишина саразджысты мӕ. Уымӕ гӕсгӕ ноджы мӕн афтӕ проблемӕтӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Фарон декабрь арвыстон на имя министра внутренних дел, чтобы они представили мне количество выданных паспортов с 2017 года на то время. Январӕй июльмӕ фенхъӕлмӕ кастӕн, нӕуӕг министр куы сӕвӕрдта, нӕг ма арвыстон, мӕ мын уый жуапп кодта. Мӕ мын жуапп радта ахӕм жуапп. Мы, говорит, мах там, смах там, тут оппозиционная партия, мы там смахам, мах дан информацию дӕттӕм, персональный. А мы, мӕнӕ мӕнӕ мӕ разы ис, мӕнӕ мӕ разы ис. Министр внутренних дел. Министр внутренних дел. Ну, бирӕ таджи афта ивет канджа, что ФСО в свою очередь у МВД Республики Южная Осетия отсутствует гарантия использования данной информации в политических целях и распространения средства массовой информации, так как фракция «Единая Осетия» позицирует себя как оппозиционная сила к действующей власти. А вы ответ. Вот как вы представляете просто такой ответ? Какие? Вот мой запрос, пожалуйста. Подождите, я вам сейчас скажу. А я просил всего лишь. Уважаемый Эрислав Христофорович, прошу вас представить количество ежегодно выданных паспортов Республики Южная Осетия с 01.05.2017 года по 01.07.2025 год. По список именно количество. Количество выданных паспортов. О, гражданство имеется в виду. Но не персональные. Маминой журы. Мама ссылается на определенные статьи. Закон о персональных данных. Вот они. Кашета мог вообще на кура. Мог рокортон. Теве 17 года, 25 год ма. Сейчас гражданство, даттер, шеди хусар ирестуне. Эндер нише. Маме персональный данные. Вот один ответ даст.